vila spasiti će svijet. Svaki dan letimo do neba, tako živimo. Naša krila se tlucaju, sve se sja bilo gdje da krenemo. A ti vjeruješ u čarobni svijet, mi smo prijatelji nerazdvojni. Mi smo Vinks, moć vila spasiti će svijet. Zajedno jaki smo, pobjedit ćemo sve, jer smo najbolje, mi smo Vinks. Konačna bitka za beskrajni ocean je započela kada su se Vinks i njihovi saveznici sukobili s Tritanusom i njegovim mutantima. Tritanus je zarobio Aishu i upio njene Sirenix moći kako bi mogao aktivirati carev tron. Ali Bloom i Nereus, odlučni da spase i nju i čarobnu dimenziju, neće dopustiti Tritanusu da pobjegne. Tritanusov kraj. Zadržite ih! Oni trebaju pomoć! Idi! Zaključujući akord! Uragan Latica! Fura! Koliko još imamo do carevog trona? Još malo, Bloom! Moramo stići tamo prije nego što Tritanus aktivira tron! Konačno, najdraža moja Ais. Da, konačno, dragi Tritanuse. Sada kada imam Aishine Sirenix moći, mogu konačno aktivirati tron. I zavladati beskrajnim oceanom kao car. S tobom pokraj sebe, prekrasna Aisi, kao mojom caricom. Jedva čekam. Budite spremni! Dolaze po nas! Što se događa? Pogledajte, vrata se otvaraju. Oni odlaze! Ali kamo odlaze? Gdje god da idu, idemo i mi! Idemo, ekipo! Veličanstveno! Tritanuse, ovdje sam! Spremna sam vladati s tobom kao tvoja carica! Moja carica? Ti si... ništa! Ali Tritanuse, ljubavi, ne misliš valjda tako? Obećao si mi! Rekao si da ću biti carica! Tritanuse! Tritanuse! Ne!
Ugrobi me! Jedino ja vladam ovdje. Ne tako brzo, riboglavi! Ti nisi naš car. Stormy, Darcy! Mislila sam da vas dvije ne pričate sa mnom. Ne pričamo, ali još uvijek si naša sestra. A mi smo još uvijek... Trix! Mračni sirenik spajanje! Nemate šanse protiv mene. Vaše moći su jadne. Izbacujem vas iz beskrajnog oceana. A sada Andros. U mojim domaćim vodama smo. U oceanu Androsa. Da, ali što radimo ovdje? Još bolje pitanje. Što oni rade ovdje? O ne, blizu palače smo. A Išini roditelji, kralj Teredor i kraljica Najobi. Jedini članovi moje obitelji kojima Tritanus nije naudio. A tako će i ostati. Idemo! Voda raste jako brzo. Poplavit će palaču. Pogledaj. Drži položaj. Moramo obraniti Andros. Teredore, što se događa? Dođi Najobi. Primi me za ruku. O! Što ćemo sad? Moramo doći iznad vode. Ovuda! Teredore, bojim se. Ne brini, ljubavi. Bićemo sigurni u tornju. Dođi brzo. Tritanusova moć je veća nego ikada. Morat ćemo se više potruditi. Serena, pronađi Dafne i Aishu. Mi ćemo na Tritanusa. Plešući plamenovi! Idi, Nereuse! Tritanus! Ovo je između mene i tebe, brate. Ja nemam brata. Odbi! Hvala ti, Roy. O ne! Držite se! Joj! Ja! Stižemo! Natrag! Sestro! Ima ih previše. Znam. Ali sada nas ima više. Princeso Tresa! Hej! Wings! Započnimo s Tulumom! Ne smijemo ih oslijediti. Istina, ali moramo ih zaustaviti. Zaključujući akord! Cool! Proljetni
Životni pokrov! Za Andros! Za Andros! Logička mreža! Zgodno! Svjetlosni dijamant! Naprijed! Natrag! Andros! Vinks, mi ćemo ih zadržati! Kralj Teredor i kraljica Niobe su zarobljeni negdje u palači! U redu, idemo, cure! Hrabro, kraljice moja. Da, Teredore. Ne očajavaj, draga Niobi. O ne! O! Ne! Ne! Niobi! Odbijte vi, zvijeri! Hej, vi! Gajna obrana! Zvučni zid! Moramo ih odvesti iznad ove vode. A ja znam kako. S vašim dopuštenjem, vaša veličanstva. Sada ste na sigurnom. Hvala vam, Vinks. Mi ćemo se pobrinuti za to. O, čovječe, ima ih čak još i više. Nema šanse da savladamo toliko njih. Da, ali moramo pokušati. Idemo, Vinks! Neptunov mač! Tvoje jadno oružje ne može mi ništa! Ovdje ja vladam! Vi ste ništa! Ne! Zmajev udarac! Zmajeva šaka! Lavin udarac! Vi me ne možete poraziti! Kreni na trozubac! Moramo uništiti trozubac! Vatra Sireniksa!
razopad! Tritanusovo onečišćenje! Nestalo je! Aisha! Dafne! Slobodna ste! Majko, oče! Nereuse. Spasio si nas! Mislio sam da ću vas sve uništiti. Ali... Ali vi ste uništili mene. Bloom je uspjela! I Nereus! Nereus također! Pobjedili su Tritanusa! Ho, gotovo je! Majko, oče! Kako sam sretna! Brate, Sretni smo što ste nam se vratili. Tritanuse, donio si veliko zlo čarobnoj dimenziji i svima koji ovdje žive, ali trudom mnogih dobrih ljudi poražen si. A sada, sine moj, moraš biti kažnjen za sve što si učinio. Brate, imaš li nešto za reći? Samo mi je žao što vas nisam uništio kada sam imao priliku. O, Tritanuse! Tritanuse, ne ostavljaš nam nikakvog izbora. Protjerujemo te iz čarobne dimenzije. Proći ćeš kroz vrata zaborava i nećeš se vratiti. Vrata zaborava. Jezivo! Zavrijedio je to. Čuvaru Sireniksa! Draga Bloom, jako sam ponosna na tebe. Protjerala si najveću tamu i potpuno zadovoljila sudbinu. Koja je tvoja želja? Želim slomiti prokletstvo Sireniksa i njegovo nasljeđe. Zauvijek! Draga Bloom, tvoja želja je ispunjena. Dafne! Bloom! O, Dafne! Woohoo! Od sada nadalje više nećemo biti odvojeni zemljom i morima, nego ujedinjeni kao jedna obitelj. I sa svim planetima čarobne dimenzije. Neka bude mir za sve nas. Gdje je Bloom i Winx?
Gdje drugdje? Na pozornici! Ali ovdje nema pozornice. Zdravo, Andros! Ovaj koncept je zahvala svima za svu podršku i pomoć koju su nam dali. I htjela bih se posebno zahvaliti svojoj voljenoj obitelji. Najbolja mala sestra u cijelom svemiru. Svi smo tu i tulum počinje. Bolji smo skupa, tame nema, proslavimo to. Sve do jutra poput bajke koja ne prestaje. Započnimo ples, na novi put kroz maštu kreni sad. Avantura nova, kao jedan postanimo svi. Potpuno isti, jedinstvo sada dijelit ćemo mi. Prepustimo se sad, pobjedili smo, nema straha. Hajmo sada ruke svi u zrak. Za naša srca nema tuge, konačno sve zvijezde sjaje sad. Do zore neka ovo traje, svakom sreću daje. Ova noć je čarobna za nas. Vatromet šareni se kroz zrak. Nevolja nema zabave na svim planetima. Glazba nas zove, sve te riječi jedno znači sad. Avantura nova, slavimo sad svi. Hajmo sada ruke svi u zrak. Za naša srca nema tuge, konačno sve zvijezde sjaje sad. Do zore neka ovo traje, svakom sreću daje. Ova noć je čarobna za nas.